Сариа Александр-иԥҳа Мҷыԥҳа аԥсуа ҵарадырраҿы лааԥсара даара ирацәоуп. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит лнаукатә усура атәы здыруа аҵарауаа. Ӷәада ақыҭа иалҵыз аҵарауаҩ, афилологиатә ҵарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Сариа Александр-иԥҳа дназлаз аҭаацәараҿы фҩык ахшара ирызҳаит. Урҭ зегь зыхьӡ наго уааны иҟалеит. Сариа ианлаамҭаз Қарҭ аҵара дҭалоит ауниверситет, анаҩс аспирантура. Илыхьчеит акандидаттә диссертациа, Ҭаԥандатәи алексика аԥсуа лексика иаҿырԥшны. Лара дырҵаҩы Пантакиӡе Кетеван Шаҟан лыҩны дызлаҟаз, шаҟантә ажәабжьқәа анылҵуаз, шаҟантә Џьгьарда, Бақьҟан, Ӷәада, Џьгьарда иахьакәзаалакгьы аԥсуаа ркультура бызшәа ҭылҵааит. Шаҟа лхы дақәиҭны аԥсшәа лҳәартә еиԥш илыцхрааит абарҭ аибашьцәа Сариа Мҷыԥҳаи Валентина Мҷыԥҳаи. Урҭ ирыҩуа иҟарҵо Қырҭтәыла иҭырҵаауа зегьы рҟынтә аԥсуаа аԥшьыра, рҟәыхара, раамысҭара. Ҳара иаҳзымдыркәа акырӡа иҟоуп. Урҭ ирықәнаго ажәа аҳәара даара изуадаҩзар ҟалап, ҳазшаз Анцәас иҳәон, аҵара здырҵаз дара ирҿыԥшуаз, убарҭ дара иныҟәыргоз ауаҩреи абызшәеи еихарҳартә Анцәа иҟаиҵааит. Сариа Александр-иԥҳа анапхгара алҭон аԥсуа бызшәа егьырҭ амилаҭқәа дырҵаразы акафедра. Лара дрыԥхьон азеиԥш бызшәадырра, абызшәадырра алагала, аԥсуа-абаза бызшәақәа рҭоурых, адиалектологиа, ҳаамҭазтәи аԥсуа бызшәа, ҳаамҭазтәи адыга бызшәа азы алекциақәа. Урҭ дрыԥхьон аԥсышәала, абаза бызшәала, урысшәала. Хымԥада, астудент изы уи аинтерес аҵан, ажәақәа егьырҭ абызшәақәа рахь ишыҟалоз аилкаара. 40 шықәса инеиҳаны иҵуеит аԥхьаӡа Аԥсуа университет аудиториаҿы ҳастудентцәа анҳантәа, раԥхьа иааиқәаз иреиуоу Валентина Александр-иԥҳаи Сариа Александр-иԥҳаи. Астудентцәа усҟангьы, иахьагьы зегь рлеишәа еиԥшӡам. Иҟан маҷк зыбжьы цәгьаз, хәыҷык злеишәа бзиамыз, аха абарҭ анааҩналалак, иӷьны ахаан ажәак рҳәо иаҳмаҳаӡацызт. Абарҭ аӷьышьагьы рыздырӡом, ацәҳашьа рыздырӡом ҳәа акәын ҳашрыхәаԥшуаз. Ажәа ҟәышла, улакҭа инхыԥшыланы, иҟалазеи, шәаԥсуааӡами анырҳәалак, амҵ ԥыруазар иуаҳауа ҳааилатәон зегьы. Ҳмаҭәар ҳнаԥхьаны ҳдәылҵны ҳцоит ҳәа акәӡамызт аудиториа изыҩналоз. Уаҟа еиҳараӡакгьы аҭыԥ змаз ааӡара аспект акәын. Аԥсуара, ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, ԥсышәала ҳамцәажәар, ҳбызшәа аӡыр шалшо, ҳара ҳхала ҳакәым, Аԥсны анҭыҵгьы ирацәаны еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа аԥсуаа рылаԥсоуп, абарҭгьы зегьы абызшәа дмырӡыртә иаҳзыҟаҵар, Аԥсныҟа ихьаҳарԥшыр, ахаан ҳбызшәа аӡӡом ҳәа абри ала рлекциақәа рыԥхьара иалагон. Сариа Амҷыԥҳа аԥсуа лексикологиа, алексикографиа, аетимологиа, адиалектологиа, аорфографиа, аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рцәажәара аҷыдарақәа уҳәа ирызкны аусумҭақәа маҷымкәа лнапы иҵылххьеит. Лара дравторуп 145 наукатә усумҭа. Хазы иҭылҵаауан аԥсуааи абазақәеи рфольклор. Аԥсуа ҭҵаара кафедратә еиҳабык даман. Араҟа еиқәлыршәеит ирацәаны, лнапы иҵылхит апрограммақәа, ртага шәҟәқәа, аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара, ахархәареи иадҳәалоу азанааҭгьы акафедраҿы разыҟаҵара уҳәа жәпакы зҵаарақәа. Анаҩс 1954–57 шықәсқәа рзы деиҳабын ауниверситет аҿы иаԥҵаз аҳәаанырцәтәи астудентцәа аԥсуа бызшәа дырҵара аҟәша. Уи аҟәшаҿы еидкылан 60-ҩык инеиҳаны Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуа студентцәа. Сариа Амҷыԥҳа еснагь лус лдыруан, дызлацәажәараны иҟаз атема есымша дазыҟаҵан. Арҵаҩы ишихәҭоу еиԥш, ллеишәа џьбаран, аха убри аан лажәа ҟәандан, еиҵыхцәамызт, астудентцәа ирызналгоз амаҭәар инҭырҳәцааны илдыруан. Сариа Александр-иԥҳа Аԥсны еицырдыруа аҵарауаа рҭаацәара деиуоуп. Аԥсуаа ҳҿы, иара ҳара ҳҿы адагьы, асҟак зыҩаӡара ҳараку аҵарауаа зааӡаз даҽа ҭаацәарак аԥшаара мариам. Зыԥсаҭа бзиахаша лашьа Гьаргь, лаҳәшьа Валентина, лара ианраамҭаз аԥсуа ҭҵаара ӷәӷәала изырҿиаз аусумҭа хатәрақәа ԥырҵеит. Арҭ аҵарауаа нагақәа злахәымыз Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә форум ҳәа аҭҵаарадырратә хҭысқәа маҷын. Аамҭала зыхьӡ адунеи иадыруа аҵарауаҩ Анатоли Генко далагахьан аԥсуа-абаза бызшәақәа еиҿырԥшны рыҭҵаара. Хәҭакахьала абарҭ аҭҵаарақәа ирыцылҵеит уҳәаратәы иҟоуп Сариа Александр-иԥҳа. Лара аԥсуа-абаза бызшәақәа ирызкны алекциақәа дрыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиԥш, Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла, Европа уҳәа акырџьара. Ҷыдала иазгәасҭоит Сариа Александр-иԥҳа аԥсуааи абазааи рфольклортә бызшәа хықәкыла аҭҵаара дшаҿыз. Лара леиԥш, лҵшәа бзиала ари азҵаара знапы алакыз даҽаӡәы иӡбахә аҳәара уадаҩуп иахьагьы. Акырӡа зыҩаӡара ҳаракыз аконференциақәа, аконгрессқәа, анаукатә сессиақәа лхы рылалырхәхьан аҵарауаҩ. Алекциақәа дрыԥхьалон Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҿы, аԥсуа диаспорақәа рҿаԥхьа акырынтә дықәгылахьан. Ианлаамҭаз абызшәатә политикеи аԥсуа бызшәа азҵаарақәа рыхырхарҭала Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иабжьгаҩыс дыҟан. Ҳаиашьара рыхьӡала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, раԥхьа иргыланы акыр шықәсқәа инеидкыланы аус ахьылуаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аколлектив зегьы, абас шәахьуахаҵгылаз, абас пату ақәҵаны иахьгәашәҭаз лџьабаа, Сариа Александр-иԥҳа. Иара убас иазгәасҭарц сҭахуп, аколлектив аус ахьылуаз, 10 шықәса аус луит ҳәа сыҟоуп ҳәа сымҩашьозар, Аԥснытәи аинститут Гәлиа ихьӡ зху аҿы, убрагьы аколлектив зегьы гәык-ԥсыкала итәоуп ҳәа шәаҳҳәоит. Насгьы абри иазгәасҭоит, абраҟа абри аиҿкаара мҩаԥызгаз, абри аиҿкаара иалахәыз зегьы абра гәык-ԥсыкала иқәгыланы ицәажәоз, иҭабуп ҳаиашьара рыхьӡала абас ишәаҳҳәоит. Афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат Сариа Амҷыԥҳа лыԥсҭазаара зегь ауниверситет иадылҳәалеит. Лара ҳмилаҭтә университет аҿы атәым милаҭ иаҵанакуа астудентцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акафедра аԥылҵеит, напхгарагьы алҭон. Аҵарадырра арҿиареи аԥсуара аихаҳареи дашьҭан есқьынгьы. Аԥсуара зылааӡаз, дахьыҟазаалакгьы аҳкәажәра азырԥшуаз Сариа Александр-иԥҳа илымаз агәҭакы ҳбызшәа аиқәырхара акәын. Шьҭа еиҵалааӡаз аҿар ируалуп уи ахӡыӡаара, ԥхьаҟа агара. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.